tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak iti Diyos Ama, manakabalin amin. Anamarsuwa ti langit ken daga. Mamati ak met ken Jesu-Kristo, apabubugtong anak na kenapu tayo. At imao darami ti Espiritu Santo. Inak ni Santa Maria Virgen, nagtutuog ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket laytanen. Immulog tayan dagiti natay, nagunga ti may katlong aldaw. Immulit sa dilangit ket situtugaw ti makandawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapundo sadyay nga may mangukom kagit bibiyag ken kadagiti natay. Mamati ak met Espiritu Santo, padyek met sa Iglesia Katolika, ti panagririnano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, manugot si sulisog, isalakan na kamket ti lakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamit ita, kitagnanayon nga wanting gana. Amen. Ti umuna a misteryo a naladingit, isuday di panagkararag ni Apo tayo a Jesu-Kristo, ken panaglinget na iti dara idjay minuyungan iti Getsemani. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Idem kada kami ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, amanubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, ket naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka, sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, Ina ti Diyos,
ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ipapatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas ipunganay kasamet ita, ken tagdanayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, papawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa limpierno. Alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadua a misteryo a naladingit, isuday di pa nakasaplit ni Apo tayo a Heso Kristo, a siraraked iti munmun a singit. Amami nga da sa dilangit, magdaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan dagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan dagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos taddaken ka. Sika tininggasatan kadagiti amin nga babae, ket tininggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol,
itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, nga po Diyos sa daken ka, sika tinenggasatan ka ti amin o babae, ket nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo an Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggan. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalen na kami tapoy sa linferno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may katlo a misteryo a naladingit, isuday di pan nakabalangat ni Apo tayo a Hesu Kristo, kadagiti matarumamis a sisiit. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, ti nakamet baybayan, amanubos ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen.
Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika tinainggasatan kadagiti amin a babae, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol. Itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas ipunganay kasamet ita, kentagnanayon nga wating gana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami ti apoy sa impyerno. Alay mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Iti may kapat a misteryo a naladingit, isuday di panagbaklay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti inggit dagsen a krus a nagturong iti bantay Kalbaryo. Amami nga da sa dilangit, magdaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matungpal kung matinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot iti sulisog. Isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan nagalian nga babae, tinenggasatan men ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, tinenggasatan ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka. Sika tinenggasatan kadagitian nga babae, ket tinenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kasi di punganay kastamet itatag na nayon nga wan tinggana. Amen. O Jesus ko, pakawanen dagiti basbasol mi, ispalin na kami tapoy sa impyerno. Alae mami nakararuat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasin. Iti may kalima a misteryo a naladingit,
Isu daydi nadawel apan nakailansa ken ipapatay ni Apo tayo a Hesu Kristo, iti kayo iti krus. Amami nga addat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y daga akas sa dilangit. Item kada kami aldaw itoy, tikanen mi ipatinayon nga aldaw, pakawalen dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, amanlugos ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos tadaken ka, sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, ket nainggasatan met ti bunga ti tiyan mo ani Jesus. Santa Maria, ang ina ti Diyos, ikakaasi na kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo. Kas di punganay kasamet ita, ken tagdanayon nga wan tinggana. Amen. O O Jesus ko, papawanem dagiti basbasol mi, ispaya na kami ti apoy sa limpierno, alay mami nakararwat sa dilangit, nang nangruna dagiti makasapol unay ti kaasim. Salve na ina ti kaasi, biag samit ken ina nami, salve sikat kararagan mi, da kami na pagtalaw nga anak ni Eva, agpagpakasi kamken ka sumaynek, nagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala kung makatalik mi, itayaw mo kadakam dagita matama manangaasi, ket inton malpas da ito'y pamagtalaw, ipakitam to kadakam ni Jesus abunga ti tiyan mo. O manangaasi umanakem unasamit a Birhen Maria, ikakaasi na kami sa
Tangain nati Diyos. Tapno may kari kami kadagitin karkari ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Litanya ni Apo Santa Maria. Apo Diyos, kaasyan na kami. Kristomi, Kaasyan na kami. Apo, Kaasyan na kami. Jesucristo, Denggen na kami. Jesucristo, Tinguden na kami. Diyos Ama ang nailangitan, Kaasyan na kami. Diyos Anak ang nangisalakan ti lubong, Kaasyan na kami. Diyos Espiritu Santo, Kaasyan na kami. Santissima Trinidad ang may salaeng nga Diyos, Kaasyan na kami. Santa Maria, Ikakaasi na kami. Santa nga ina ti Diyos, Ikakaasi na kami. Santa Birhen dagiti Birhenes, Ikakaasi na kami. ina ni Jesucristo, Ikakaasi na kami. ina ti na Diyosan na grasya, Ikakaasi na kami. ina ang nadalos unay, Ikakaasi na kami. ina ang natapal unay, Ikakaasi na kami. ina a Birhen, Ikakaasi na kami. ina adikat na anano, Ikakaasi na kami. ina adikat na tulawan, Ikakaasi na kami. ina ang nadungo, Ikakaasi na kami. ina ang nakaasas daaw, Ikakaasi na kami. ina tinaimbag a patigmaan, Ikakaasi na kami. ina tinamarswa, Ikakaasi na kami. ina tinangisalakan, Ikakaasi na kami. Birhen a napnuan panunot, Ikakaasi na kami. Birhen a pagtamdan, Ikakaasi na kami. Birhen a daydayawen, Ikakaasi na kami. Birhen a manakabalin, Ikakaasi na kami. Birhen a manangaasi, Ikakaasi na kami. Birhen a pagkamatalkan, Ikakaasi na kami. pagsarmingan ti kinasingpet, Ikakaasi na kami. trono ti sirib, Ikakaasi na kami. gubuayan ti ragdragsakmi, Ikakaasi na kami. vaso a na espirituan, Ikakaasi na kami. vaso a maikariti panakadaydayaw, Ikakaasi na kami. vaso a na isagudayan ti debosyon, Ikakaasi na kami. sabong a nailangitan, Ikakaasi na kami. tore ni David, Ikakaasi na kami. tori a marfil, Ikakaasi na kami. balay a balitok, Ikakaasi na kami. lakasa ti tulag, Ikakaasi na kami. ruangan ti langit, Ikakaasi na kami. palpalatok ti bigbigat, Ikakaasi na kami. piya dagiti masaksakit, Ikakaasi na kami. kamang dagiti managbasol, Ikakaasi na kami. liwliwa dagiti naladingit, Ikakaasi na kami. tulong dagiti Kristiyanos, Ikakaasi na kami. reyna dagiti angheles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti patriarkas, Ikakaasi na kami. reyna dagiti profetas, Ikakaasi na kami. reyna dagiti apostoles, Ikakaasi na kami. reyna dagiti martires, Ikakaasi na kami. reyna dagiti confesores, Ikakaasi na kami. reyna dagiti birhenes, Ikakaasi na kami. reyna dagiti amin asa santos, Ikakaasi na kami. reyna ana itao adikat na mulitan ti basol atawid, Ikakaasi na kami. reyna ana iyulit sa dilangit, Ikakaasi na kami. reyna ti Santissimo Rosario, Ikakaasi na kami. reyna ti Kapya, Ikakaasi na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Pakawanan na kami. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Denggen na kami, Apo. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, Kaasyan na kami, Apo. ikakaasi na kami, Santa nga ina ti Dios. Tapno maikarikan kadagiti ingkari ni Jesucristo nga Apo mi. Kumararag tayo. O Dios at ibugbugtong nga anak mo gapu iti panagbiag, ipapatay ken panagungat mo. Inrag patanakang kadagiti kungguna, ipanakaisalakan nga agnanayon, dawaten mi ken kaapo. Naitipan ng panpanunot ni kadagitoy ang misteryo, pinasantuan unay a rosaryo ni Apo Birhen Santa Maria, ipaay mo atuladen mi dagiti linas uda, ket maragpat mi met dagiti ikarida. Kapumit lang ken Kristo nga Apo mi. Amen.